Helo, Mae Bedwyr a Siôn, dwi yn rhedeg cwmni awyr agored Pellennig. A dwi'n gweithio i'r gwasanaeth awyr agored. Gret. Felly, yn ystod y 2 fideo nesaf yma, da ni'n mynd i ddangos chydig bach o sgiliau beicio chi. Falle fyddwch chi'n meddwl ac yn ddefnyddiol i chi pan ydych chi'n beicio, neu lladre, neu os ydych chi'n beicio mynydd fel ni. Cyn bod ni'n cychwyn ar y darnau sgiliau, beth sy'n bwysig yw pan ni'n mynd allan ar beic, bod gyda ni helmet blaen bob tro, menig, bod fi ar y llawr hwnna, a roi nhw'n ymlaen wedyn, fel mae Siôn yn gwisgo, ac yn amlwg bod eich beic chi mewn cyflwr call. A dillad addas ar gyfer y tywydd neu'r tir ydych chi'n mynd arno. Felly, yn ystod y fideo cyntaf yma, da ni'n mynd i edrych ar rhywbeth o'r enw Manual. Yn fras, mae jyst yn cael yr olwyn blaen oddi ar y tir, ond yn defnyddio'r corff yn hytrach na defnyddio'r nerth yn breichiau. Da ni yn symud lle mae'n corff ni ar y beic. Ond cyn bod ni'n cyrraedd y pwynt yna, da ni angen meddwl am y safle parod. Y safle da ni angen efo'n traed a'n corff i baratoi ni i unrhyw dric neu unrhyw manwfer beicio mynydd. Ac yn fras, beth mae hynny'n golygu ydy bod eich pedals chi yn fflat. Hynny yw bod y ddwy droed ar yr un pedal oddi ar y llawr. Nid un pedal lawr ac un pedal fyny, mae bob tro pedals yn fflat. Ac hwnna mewn ffordd ydy'r safle barod. Felly, neu Siôn a fi jyst wneud chydig o loops yma nawr, gyda'n corff ni'n y safle cywir ar gyfer y tir dan ni arno, chydig bach o allt gyda ni tu ôl ni, a'r pedals yn fflat. Oce? Dyn, hynny fyny wneud o? Gwych. So, dewch yn gyfarwydd ar wneud na, ac yn amlwg pan di ni yn y safle parod na mewn penolau ni oddi ar y set, da ni ddim yn eistedd lawr, oce? Felly, wneud y manual, os oes gynnwch chi drop post, da chi angen y set lawr. Os oes gynnwch chi set arferol efo clamp, jyst yn siŵr bod y set allan o ffordd. Felly, chydig o gamau i wneud manual. Neu Siôn ddangos un gynta, a wedyn na i siarad chi trwyddo fo. Ti'n iawn i wneud na? Eid. Gwych. Felly, gallwch chi marfer hwn ar y stryd arbed os oedd ddim angen i chi fod mewn lle beicio mynydd. Ond yn fras, beth oedd Siôn yn neud fyna oedd cael yr olwyn blaen allan oddi ar y llawr. Felly, cwpl o bethau oedd yn neud. Yn gyntaf, oedd yn pwmpio, oedd ei goesau yn mynd lawr i bwmpio'r suspension cefn. Os oes gynnwch chi suspension, oedd e dal yn gweithio ar beic hardtail fel ni'n meddwl, iawn. Pwmpio lawr, a wedyn unwaith oedd wedi cyrraedd y pwynt nawr lle oedd yn barod i ddod nôl fyny, oedd e'n dod nôl fyny, a oedd ei benol o yn mynd nôl uwch ben yr olwyn gefn, ac yn yr un pryd oedd ei freichau fe'n cloi allan, ac wedyn oedd y beic yn mynd fel na. Okay? Felly, lawr a nôl a breichiau'n syth. Mae'n holl bwysig bod y breichiau'n syth. Os ydych chi'n mynd i'r habit o wneud hyn, iawn, mi gewch i'r olwyn blaen off y llawr. Falle wneith e weithio i chi 90% o'r amser, ond fydd y 10% na lle fyddwch chi'n disgyn o'r beic. Felly, newch yn siŵr bod eich breichiau chi'n syth, ydych chi'n sbio'n bell mlaen, a bod y penol wedi mynd lawr i siap L, so lawr a nôl. Sbiwch ar Siôn eto, a gewch chi weld. Iawn, a un pwynt pwysig cyn bod ni yn gorffen y wers yma. Os ydych manual chi'n dod fyny'r uchel, a chi'n poeni bod chi'n mynd i fflipio nôl, jyst cyffwrdd y brec cefn a mi wneith e ddisgyn chi nôl mlaen i gadw chi'n ddiogel. So, os ydych chi'n teimlo bod y beic yn mynd i fyna ac yn cyrraedd pwynt lle ydych chi'n mynd i ddisgyn, cyffwrdd y brec cefn a mi wneud yn dod â chi nôl mlaen. Gwych, welwch chi tro nesaf.